tahu. Ini namanya setu. Oh, ini setunya? Iya. Oh, alhamdulillahnya, makasih juga ya. Nah, Alhamdulillah udah gitu. ke setu juga. Bagus. Terus banyak jajanan juga lagi nya. Iya. Oh nya, ada karakter lagi nya. Lu mau beli? Iya, belinya. Yuk, ayo kita beli. Bang, beli karakter dong, Bang. Berapa? Satu. Tapi Nah. jangan pakai kuah. Laksa. Ih. Mau beli laksa dulu ya di sana ya. Lah, ini gimana nya? Lah, ntar udah gampang. Udah nya. Saya ayo tungguin dah. Dah, ini aku mana nih? Gak nongol-nongol. Nah, kagak ada nih, Bang. Lah, gua nggak mau tahu. Lu kudu bayar. Lah, saya nggak ada duit, Bang. Udah, lu cuci piring, cuci piring, cuci piring, Eh, Bang, eh, Bang, eh, Bang. Ampun, Bang, ampun, ampun. cuci piring, cuci piring. Ya, ya.